Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana nisakuchedeseni ifeo Bwana meno maendera ndifeo sangalala ndipo timanyadira chito zanu Bwana mkati endera ifeo ngatanano timakutira nanu Bwana panopa mutiyangule ulendo wanu tukuziwa kuti mmango ima mkupitirira koma Bwana msaiwale ikana anu panopa ndi umozi emu alibe t-shirt alibe zaru Bwana wanga one manja amene alembesa tione manja amene alembesa okay kani ya salu zimene mwakulazo matisheti zimenezo mene ndaonera pano matisheti wo abwera leta kuma nsalu zibwera wiki yomwe ino nsalu zibwera wiki yomwe ino koma kani yayikulu imene ndingafune kuti ndigawane nanu iye tikamanena kuti munthu ndi pakhomo pake munthu tikamati munthu ndi pakhomo pake munthu akati ndine osauka kusaukako sikusewu koma pakhomo pake ngati alibe ndiwo alibe nsima alibe zovala alibe nyumba yabwino pakhomo pako ndiye moyo wako aliyense pakhomo pake ndiye chani kodi moyo wake atu akumpoto kuno Enukweni ndifuna ndikuuze nikuti Mulungu samaiwala ake Mulungu samaiwala ake Mulungu amapanga mbali yake inuso mapanga mbali yanu pa 16 September
Mulungu akupasani moyo wapanga mbali yake. Mbali ya kusankha ndi yanu. Kusankha ako musankha nyumba mwanu moyo wanu. Simakhala chonchi. Ena amakakamira zipani zina. Chipani ichi sindizachoka, chipani ichi sindizachoka. Alright. Koma funso muzizifunsa kuti munamuonapo mayi wakwatiwa ndi mamuna wa galimoto yabwino. Kumakuti afumwane, afumwane. Galimoto yo osakweramo. Kumapera fungo. Kumakuna kuti akazi auje, koma galimoto munakweramu. Tieno, tikamati audience zake alibe mulandu. Tikufuna kuti tilankhule ndi munthu monga iyeyo. Ndikumapereka chitsanzo tona kuti ndagwira ntchito uadra zaka 25. Ndimadusa muno kupita ku Nthenje. Ukafika ku Sangiro. Mpaka na uko kuchambo. Yazungulira kunoko anthu akumpoto ya hard working people. Anthu alipikira. Mmakonda sukulu. Koma mmakhala ndi zambiri zovuta, chilichofuta chakuti. Nthawi yako anaona kuti musasamale china iyayi. Musamale pakomo panu chifukwa ndiye moyo wanu. You think about your home because that is where you stay. Ndikumene inu mmakhala. Ena amazuka usiku nyumba. Kumakula ndaula. Kuti tikazuka chidya chani. School fees mwana kusankhidwa kupita ku university. Unandaula. Mwana wangayi ayenda bwanji. Andale lero ife andale. Ambiri tikala Khristu. Ambiri tikala twabwino. Chifukwa tufuna yani kodi? Voti. Ngeni wapereka chisanzo. Unakuti muli ndi mkazi wako. Kwambira mama wako. Kummenya. Mangolira. Usiku kwa magona. Darling. Wamenya. Kwa mama zulo magona amanda. Mama Tiano chimene ndikulankhula ine chona kuti ife asogoleri chimene Mulungu watipasa ndikukuchitirani zabwino, ndikuchita zinthu moona mtima. Ngati zavuta kukuwuzani apa zavuta pa dziko lapansi, komano muziwe kuti tonse tizalangidwa ndi Mulungu pa dziko lakelo. Maka ife amene tili ku mipando chifukwa pamene Mulungu watipasa. For example ineyo ndabwera ndi asilikali ambirimbiri, magali muranisa wawa, koma simsakhala ndi izitu mpaka nakale. Ayi likala siku izizi Mulungu akatilekeza apa Lamara. Siku lokaweruzidwa. There is nothing like Dr. Michael Usi, the state vice president of the, but no. Michael Usi nakupasa po ndo ukulu ngati vice president unapaka nao jana anthu anga. Chifukwa anthu onse ali apa siya mtu andale ndiye Mulungu wakumwamba. That is why ine ubale wanga ndi anthu ena amandinena ozichepesa amapita zinyumba zosauka ozichepesa ndati ayi ozichepesa ni Mulungu. Chifukwa ine ndimalula nyumbamo ndikutulukamo, koma Mulungu analuwa kale nyumba ya mtu osauka sanatulukemo mpaka na lero. He is still taking care ya anthu osauka. Tikondane wina ndi nzake. Nkhani ya odia zake. Why odia zake? Ndapeza kuna kuti nthawi zambiri monga anyamata ali apawa zimene zimachitika ndibwera ngati panopo akanakhala kuti amekisana lese kana anyamata mabwera mukujia apaseni mina 1 million agawane. Ndibwere after 1 week akhala lichocho nothing. Ndiye zogawiridwa za mmanja. It will not help you. It will not help you.
ine ndabwera kuno kumpoto ndakusankhani inuyo chifukwa kuona kuti mulimbikira mupeze mzimayi mupeze mzibambo ndiyeno munene kuti kodi kuti mioyo itukuke iso the handout kwa pasa to capital si handout and I'm asking Meki kuti apange clarify what is handout chifukwa ndinapita ziro kukatabe ndapeza nkalamba 25 sikudandaula kuti zilibe chakudya zavutika ndini ndalama zoti ndiyathandize koma ndikuti ukangopereka upangidwa disqualify chifukwa imeneyo ndi handout. No, I am saying makolo ndapeza why should they die chifukwa kuti ulichisankho ndikapereka handout nditi kuti no handout definition ndiyoti ndibwere pano ndiyambe kupereka ndalama mundivotere that's handout. Koma ukapereka ndalama kwa apasa anthu kuti apange business, that is development. It's not handout. That is development. Bwana wao afuna apite kusukulu fees palibe ndiye abwere pepani bwana mwana wane akutondeka kuti apite kusukulu ndiye timati muthanze fees ndiye kuti ya fees sindikupasa ndidi kila chisango chite ndikalipira fees ikala handout zona zimenezo. We have to be very careful kuti tisapweteke ya Malawi ngani ya chisango chichitike komano isapweteke ya Malawi ndiyeno mupeza mayi olimbikira zibambo olimbikira tipangane liki komanso akatiloleza kuti kupereka fertilizer si handout ndikamba kukaenda madera ambiri asazakiriye chisango zawa fertilizer nditi timapeza kupereka timafuna ndione kuti kupereka fertilizer zingaite bwanji kunoko akalola kunena kuti iya isi handout mutakupereka before elections tikamba kupereka amene tsasankhe kuti apereke chonde fertilizer suwa ndale njala ilibe ndale t-shirt ya DPP fertilizer amene mpase ukapeza wa MCP mpase analekidwa ndi chuta base ine sindingane kucha uyusa kanipotera ndiye msampasa akavutike chifukwa kukala batu sizanena kuti ambuye sinampasa nali wa TPP mulungu akamba zimenezo aliyense ali apa ni munthu wachiuta tikondane tonse kandi asilamu tikondane tonse koma za handout zanesedwa tikufuna ife let's look at development ndiye ndikuthokozeni musankhana kuno mayi mozi zibambo wachinyamata ndinu namba yanu kupasa achipulira ali apawa ikana li mzuzu sinapite msanabwerere mbwere tikambirane kuti ziyambike umphawi subikira chisango siku lapa September 16 ngamene pali audience zake mukachongepo uzakambaza kasala ndofika kwambiri chifukwa ndi amene amakhala ndi anthu m'midzi amene yo should be supported. Pomaliza tikuziwa kuti mwasiya zintchito zanu ndipempha Mulungu akudaliseni mukhale ndi moyo wathanzi ambuye akudaliseni ziko kwambiri.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.